Bonjour, je vais vous lire mon poème L'amour aveugle. La légende raconte qu'avant l'existence humaine, les vices et les vertus n'occupaient aucun domaine. Ils erraient sur la terre et s'ennuyaient énormément. Alors ils inventèrent le jeu cache-cache pour oublier leur isolement. Toutes les créatures de l'époque étaient d'accord et pleines d'enthousiasme. Il fallait casser la routine que la nature leur incarne. La folie a insisté pour commencer le jeu et s'est mise à compter tout en fermant les yeux. Vous devez vous cacher séparément et j'essaierai de vous trouver. C'est la règle du jeu que tout le monde a approuvée. Elle n'a pas cessé de râler comme d'habitude. C'est son instinct qui lui dicte toujours cette attitude, constamment assez loin de la raison, mais cette fois, elle avait peut-être raison. Au départ, la tendresse se cacha dans une rose, une fleur qui inspire tout poète à écrire une prose. Les pétales se sont fermés sur elle avec délicatesse, en vue de la protéger de toute probable maladresse. Le don, par sa nature, aspirait à plus de liberté et s'opposait à tout ce qui pouvait la censurer. De suite, il rejoignit un nuage et lui demanda de l'abriter. Là, il s'associa à des gouttelettes de pluie encore gelées. Il avait l'espoir de pleuvoir un jour sur un terrain séché. Faire du bien, c'est la mission pour laquelle il a été créé. La cruauté, elle, n'a pas été invitée, sauf par un amas de pierres derrière lequel il s'est abrité. Apparemment, il avait une mauvaise réputation et était détesté, même par les vices les plus cruels dépassant sa méchanceté. Tous les vices et les vertus se sont cachés, sauf l'amour qui a fait exprès de tarder. Arrivé à la fin du comptage avant que la folie ait ouvert les yeux, l'amour s'abrita dans un épi de blé, il n'a pas trouvé mieux. De suite, la folie commença son travail de recherche. Sans se faire attendre, elle a découvert toutes les cachettes. Vices et vertus ont été rapidement dévoilés par cette primate ancêtre de la race des folies. Seul l'amour a échappé et n'a pas été déniché, et pourtant il n'était pas loin, il était juste à côté. La folie en colère chercha partout, avant que l'envie ne lui dévoilât tout. Sans hésiter, elle a pris une branche pleine d'épines et frappa fortement le sommet de l'épi de blé pour le détruire carrément. Les épines s'étaient largement disséminées, au point d'endommager les yeux de l'amour qui s'est trouvé aveuglé. Comme à son accoutumée, la folie a présenté ses excuses et a regretté. Mais c'était trop tard, le regret était sans intérêt. Sauf que l'amour lui a demandé de l'accompagner pour le guider dans ses déplacements et l'éclairer. Ainsi, l'amour aveugle a commencé son périple sur cette terre, poussé par la folie qui n'a jamais su quoi faire. À nos jours, on subit encore les conséquences de cet aveuglement, d'un amour infirme guidé par une folie loin de tout raisonnement. Merci bien, Bishkron Notin.